Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Todur Zanet, Ana Sözü gazetanın baş redaktoru, Gagauziya milli gimnın avtoru, akademik, poet, hem dä taa var nicä çok sizin için sölemää, ama sanêrım, ani büünkü programamızda taa çok laf bizim gidecek bizim gagauz dilimizin ilerlemesi için, ne uurda o bulunêr, nicä onu korumaa, hem dä nicä onu brakmaa bizim evlatboylarımıza. Zaman hayır olsun sizä, Todur. Çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz büün bizim studiyamıza. Zaman hayır olsun. Pek sevinerim, ani saydınız da çaardınız. Bän dä geldim. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Sayın Todur, programanın çeketmesindä Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın hepsi uzmannarının adlarından kutlêêrız sizi 65-inci yıldönümünüzlän. Yıl başlêêrız usluluk dünnedä, Allaa versin, kaavi saalık, ii başarılar yaratma yolunuzda hem dä taa çok yıllar yaşayasınız, hem çok eni yaratmaları ana dilimizdä yazasınız, hem dä Gagauziyanın halkını eni yaratmalarınızlan sevindiräsiniz. 65 yıl, bu vakıt diil çok, ama diil az da. Nesoy duyêrsınız kendinizi? Kaç yaşında? Pek gözäl soruş. Saa olun, ani kutlêêrsınız. Saa olun, ani bölä dua edersiniz. Ne kadar da kaavi adam olsa, hep bekleer, ani bölä laflar söleyeceklär. Sölenecek dä o laflar bizi kuvet verer. Bana da kuvet verer. Saa olun. Bän bir kerä sizä burada annattıydım. Bak, açan oldu 70 yaşında. Biz ona hazırladık baaşış da vereriz. Da deerim, bak, nicä duyêrsın kendini 70 yaşında? Dedi, Todi, burada 18. Bendä burada 16. Bendä 16. İştä duyêrım, şükür Allaha, kuvet var, işleeriz, çalışêrız, vakıtlarda, bilersin, nasıl annadım. Yanında kaldı hem inan insannarın. Vakıt başka kaybetmeeriz bir sürü sündükleri, ani bölä arkalarda çekärdim, onnarı çekärdim dä son-sonda arkadan sapladılar bıçakları. Kaldı hem inan adamnarım, ani bana verer kuvet. Kiminnän isteerim buluşmaa, te nicä canabiniznän her kerä. Onun için bölä. Kaç yaşınızda annadınız, ani lääzım kalsın yanınızda sade o insannar, angılarına sizin var nasıl lafedäsiniz onnarlan, var nasıl pay olasınız, ne soysa oluşlarlan söleyecez? İlkin oldu 90-ıncı yılda. 1990-da bän düştüm bolniţaya, pek zor kurtuldum. Hiçbiri sormadı. Hiç, o vakıtlar öläydi. Sora hep yardım ederiz, hep kimisä kaldırêrız, kimisä metederiz. Sora bakêr, birisi saplêêr, ikincisi saplêêr, birisi satêr. Bu kendi geldi. Kendi geldi, bölä söleyim, bir 10 yıl geeri. Ama bulamadım kuvet kesmää ipleri. Şindi yanıldılar, iki kerä afederim, üçüncüdä afetmeerim, bana deyni raat. Onun için bölä. Te ne soy nasaat büün var mı, nasıl veräsiniz te o insannara, angıları inanmêêrlar hepsi yakın bulunan insannara? Bän bir nasaat var nicä vereyim. Açan gemi çıkêr denizä, ona ükleder o aarlık yannarına. Da bişey çekedärsä, o aarlıı sıbıdêrlar, ani gemi batmasın deyni. Bulun kuvet o aarlıkları sıbıtmaa. Da herkerä kalacınız su üstündä. Sıbıdamayacınız, çekeceklär dibinä da bittiniz. Kuvet lääzım bulmaa, acıdêr. Acıdêr. 2 yıl geeri bir dost sayılan adam ölä bir iş yaptı, ani bän kendimä gelämärdim. Kendimä gelämärdim. Da pek yakın bir insanım bana dedi, unut. Dedim, nicä unudayım? Bir yaşamak, bir ömür. Unut. Zor. Unuttum, şindi şükür. Gözäl. Unudup atmaa da ileri, dönmää, bakmamaa geeri. Hiçbir kerä geeri bakmamaa artık. Vakıt yok geeri bakmaa. Elbetki, zor kolvermää hepsi o işleri, ama... Annêêrsın açan, annayacınız. Annêêrsınız, duyêrsınız vakıt geldiini. Saa olun bu nasaat için, Todur. Taa bir büük hem dä önemli data yaşamanızda: "Ana Sözü" gazetası bu yıl avgustun 14-ündä tamannadı 35 yılını. Bu tek erli gazeta, angısı tiparlanêr sade gagauz dilindä. 35 yıl, bu bir uzun zaman. İlk "Ana Sözü" gazetası dünneyä çıktı 1988-inci yılda. Getirsiniz aklınıza, ilk statyaları kimä adadınız? Şindi lääzım taşları erinä erleştirmää. Gazetayı kimsä açmadı. Zerä bitki bakêrım, kimisi kiyatlarda yazêrlar, ani onnar kurmuşlar "Ana Sözünü", onnar yapmışlar "Ana Sözü" gazetasını, onnar kurmuşlar "Ana Sözü" gazetasının temelini, onnar kurmuşlar. Hepsi yalan. Te bu kameraya bakarak söleyim, yalan. Neçin? Hepsi, kim yazêr bunnarı, onnar bilmeerlär, ani "Ana Sözü" gazetası kurulmadı ilktän "Ana Sözü". Adıydı bizim gazetanın "Gagauz Sözü". Biz yazardık, yazıcılar sekţiyası vardı. Tanasoglu, Baboglu, biz dä gençlär girärdik. Yazardık kiyat, ani açmaa lääzım bir gazeta. Karar almadılar Moldovada. "Ana Sözü", "Gagauz Sözü" gazetası açıldı nicä Moskvadakı Merkez Komitet, partiyanın Merkez Komitetin kararınnan. Adıydı onun "Gagauz Sözü". Bu bir. Biz lääzımdı ilk sayı lääzım çıksın, beki may, iyün. Zerä bizimnän bilä açıldı bulgarların da gazetası. Onnar raat-raat işlärdilär. Biz çıkamardık. Neçin? Neçin zerä Tanasoglu, Baboglu hem bän sayardık, ani gagauzça gagauz lafı lääzım olsun o-ylan. Diil gaga-uz, ama gagauz. Sora raametli akademik Mihail Guboglu Çadırda bir toplantıda dedi: «Да, в русском языке безударное о превращается в ударное а, но об этом не будем сейчас дискутировать». Bän büün dä sayêrım, ani gagauz dilindä gagauz lafı lääzım o-ylan olsun. Şindi biz hazırlêêrız bir nomer. Materiallar yanêr. Bulgarlar çıkêr, biz çıkamêêrız. Çıkamêêrım, çıkamêêrım. Neredä siz bana sordunuz, ne kuvet? Kuvet bana verdi o zaman Советская Молдавия cuvapçı sekretari vardı Viktor Çalıy. O bana dedi: «Födor İvanıç, sıkın kendinizi, sıkın kendinizi». Bilärdi, ani bän var nicä patlayım. Çıkamêêrız. Sora bir günü topladılar bizi hepsini dä, üzä çıktı o, ani yazıcılar Tanasoglu, Baboglu, Todur Zanet, biz sayardık, ani lääzım olsun "Gagauz Sözü". Klişe dä hazırdı, gazeta da hazırdı. Bu tarafta akademiyadan gagauz dili bölümün kişileri: «Нет, lääzım a-ylan olsun». Ani oradan sızarmış kösteklär, bän bilmäzdim. Geldi Gaydarcı, geldi Kuroglu, geldi Tufar, geldi Maruneviç. Bölä oturduk. Bu tarafta onnar, bu tarafta Baboglu, Tanasoglu. Bu sol yanımda Çalıy, saa tarafımda Lebödkin. 1 saat, 2 saat, bän neredäsä çıldırêrım. Son-sonunda Lebödkin bana deer: «Фёдор Иваныч, а как будет по-русски материнское, по-гагаузски материнское слово?» Deerim: «Ana sözü». «Давайте, — deer, — вставайте и предлагайте». Bän kalktım, deerim: «Hadi, — deerim, — bu işi kapadêrız. Gazetanın adı olsun "Ana Sözü"». Te bölä duudu "Ana Sözü". Kaçıncı yılda bu oldu? 88-dä. Bän dä söleyim, ani avgust, ya avgustun başındaydı, ya iyülün sonundaydı, bän şindi tutmêêrım, ama te hazır. Taa bu karar alınca gazeta çıktı da başladı işlemää. Onun için yalancılıa inanmayın, aslısı bu. Ama "Gagauz Sözü" gazetası ne kadar vakıt çalıştı? "Gagauz Sözü" hiçbir nomer çıkmadı. Bu adlan biz "Ana Sözü" çıkaramadık. Klişe hazırdı. Bendä arhivdä neredäsä o klişe dä var. Biz çıkaramadık. Abonent, açan te kaldırarsa, kim bu işi meraklanêr, kim gazetamızın duşmanı diil, ani hep deer, ani yok bölä bir şey gazeta. Kaldırsınnar o zamankı yılları da baksınnar, açan podpiska yapardılar. Te o katalogda yazılıydı "Gagauz Sözü". İlk podpiska "Ana Sözünä", "Gagauz Sözünä". Ama biz çıktık Ana Sözü, bän dedim, Çağlar, как постановление, это мой вопрос. Bölä. Sora ikinci genä çıkêr bir nomer, iki nomer, bän başladım ayıklamaa rus laflarını, koymaa bizim folklordan eski lafları. Millet, memleket, başkan, baş. Bir dä çaarêr beni Lebedkin, deer, на, почитайте. Açan bakêrım, bizim akademik, hep o adamnar, demin söledim adlarını, yazmışlar: Тодур Занет отуречивает гагаузский язык и вносит туда турецкие слова: millet, memleket, başkan, hem taa naşeydi. O da şindi benim aklımda. Lebedkin deer, Фёдор Иванович, возьмите, напишите ответ, они мне надоели. Ölä bän yazdım bir cuvap, vurdum, ondan sora gittik ileri, te bän 800 tanä büünkü günnerdä çıktı. Bravo. Sanêrım, ani taa çok yıllar yaşayacek Ana Sözü gazetası hem dä çıkacek bizim ana dilimizdä, angısında pek şıralı statyalar, angılarında var nicä okuyasın türlü olaylar için. Todur başka türlü yok nicä çalışsın, o derindän açıklêêr hepsi olayı. Elbetki, kritika da yapêr, ama bän sanêrım, var neyä. Artık, Todur, geçti 33 yıl, nasıl kuruldu Gagauz Respublikamız, angısının neetiydi korumaa, ilerletmää, zenginnetmää kulturamızı, adetlerimizi, dinimizi hem dä dilimizi. Söleseniz, sizin bakışınıza görä, nicä akademinin, bizim ana dilimiz zamandaşta ne uurda bulunêr? Şindi söleyecäm ölä. 33 yıl geçti. Bu taraftan var ii tarafı da, kötü tarafı da. Te sizä buraya şindi uurayaceykan, buluştum sizin GRT-nın eni başınnan, Vasiliy Vasiliç Dermenci. Dermenci. Bän o adamnan, sade okudum pressadan, sade kötü işlär adam için. Ani bilmeyärmiş gagauzça, bilmäm ne. Bän oturdum, lafettim, adam biler gagauzça. Adam biler gagauzça. Hem dä pek islää biler. Biler pek islää. Şindi, ama o lafeder o gagauzça, ani küüdä. Neçin bunu söleyim? Açan biz kurduk respublikayı hem dä başladık gagauz dilindä kiyatları yapmaa, bizim kimi kişilär, büün dä onnar oturêr universitettä gagauz dilinin ensesindä, hemen attılar gagauz laflarını da başladılar Türkiyedän, Türkiye türkçesindän almaa yabancı lafları, diiştirmää. Te sizdä bakayım yazılı müdür. Bu türk lafı diil. Bizim dilimizä girdi direktor. Ama bundan ileri bizdä baş vardı. Küü başı. Annêêrsın? Halk Topluşun başı. Başkan da oradan geler. Bizdä vardı laf istoriya. Bizi neçin koydular, arap, farsi, arap mı, farsi mi, tarihi koydular, bilmäm ne. Problema te bundan, ani dillän, dili sözdä ilerletilendän arasında biraz başladı ayırılma. Onun için geler, ani te o insannar, ani şindi lafeder o küü lafını, onnar gagauzça lafetmeer. Bän sayêrım, ani pek gözäl gagauzçamız yaşêêr. Gagauzça zor ilerleer, pek zor. Neçin? İleri bän kabaat atardım öndercilerä. Şindi hiç kabaat atmêêrım. Zerä internet bitirer hepsimizi. İyer hepsimizi. İnsannar başladı düşünmää bir bozuk dildä. Bän onun için yazdım bir pyesada, açan slenglan lafederlär. Gençlär bölä şindi. Gagauz dilini koruyêr onnar, kim anası-bobası evdä, küüdä, hem kim sever. Kalanın vakıdı yok bezbelli. Ama kuvettä bulunannar, herliim gagauzların vergilerinnän, kabledärsä ödek, onnar lääzım yapsınnar hepsini, ani kendileri lafetsinnär gagauzça, hem gagauz dilini ilerletmää. Bu benim bakışım. Bilmeyän gagauz dilini uzmannar yok nasıl çalışsınnar, deyecez, Bakannık komitetindä. Bileriz, ani bu üzerä Gagauziyanın Halk Topluşun lingvistika komisiyası baktı, ne uurda eni kandidatlar Bakannık komitetinä gagauz dilini bilerlär. Avgustun 23-ündä lingvistika komisiyanın ikinci toplantısı geçirildi. İlki sa geçti avgustun 1-indä. Neçin sayêrsınız, ani onnar lääzım gagauz dilini bilsinnär? Şindi bak, bän bakêrım, nicä gider bu tartışmalar. Kimisi deer, ani eskidän böläymiş, dil lääzım, lääzım ölä tutmaa. Bir fidan yürüsün deyni, onu lääzım budamaa. Filizlär peydalansın deyni. Şindi öläymiş mi, nicelmiş mi, öbür başkan nicä yapardı, nicä koyardı ispolkomu, o geçmiştän sora. Geçti. Ama herliim büün zakon deersin, ani lääzım bilsinnär. Onnar lääzım bilsinnär. Bu taraftan bän Halk Topluşunun yanıyım. Ani lääzım bilsinnär gagauz dilini. Hem diil lääzım, ani bän üürenecäm onu bir yılın içindä, bän üürenmeyecän sän. Üürenmeyecän, var nicä annadasın kimä isteersin. Dili lääzım bilsinnär. O üzerä, ani burada 84% gagauzlar. Gagauz dili, Gagauz Respublikası hem avtonomiyası kurularkan hiçbiri demärdi, ani biz kurêrız onu başka milletlär için. Biz deerdik, kurêrız gagauzlar için hem kalanı için. Biz açan durduk 90'da buna karşı, bizä öbür milletlär pek yanımızda yoktu, ani şindi baarêrlar. Annêêrsın mı? A, zor. Ama bu lääzım olsun, lääzım bilsinnär. Bän sayêrım ölä. Herliim onnar sayarsaydılar avtonomiyamızı, sayarsaydılar bizim halkımızı. Ama düşünärseydiler, salt ani 4 yıl olaceklar da gideceklär, onnar diil lääzım kalsınnar. Üürensinnär, bilsinnär gagauz dilini. Hiçbiri demeer, onu aldı literatura. Bän şindi onun önünä çıkarsam, çekedersem lafetmää literatura dilindä, annamayacek adam. Ama lafedärsäm o uurda, ani o annêêr, o da lääzım annasın. Zerä gelärsä bir däducuk, babucuk ona sokaktan, o lääzım onu annasın, seslesin, aaramasın tercüman. Onun için lääzım bilsinnär, hiç küsmesinnär. Bän sanêrım, ani onnar annadılar, eni kuvet, ani bu işi lääzım doorutmaa, ne zamansa lääzımdı başlamaa. Elbetki, çünkü Gagauziyada yaşêêrız, biz lääzım bilelim kendi ana dilimizi. Gagauziyanın ofiţial gimnı sayılêr "Tarafım". Mina Kösänın lafları, muzıka Mihail Kolsanın. Tekst Gagauziyanın Halk Topluşundan kabledildi 1999-cu yılda. O sayılêr Gagauziyanın ikinci gimnı. 1990-cı yılda ilk gagauz gimnın avtorusunuz siz. Todur, sän buradan taa derindän annadasınız, çünkü insannarın çoyu bezbelli bilmeerlär, ani vardı taa Gagauziyada ilk gimn 90-cı yıllarda. Çünkü açan laf gider, ani gimn için, da söleerlär, Todur Zanet onun avtoru, çoyu deerlär, ani Mina Kösänın. Nesoy Todur Zanet akademik, nesoy Todur Zanet ilk gimnın avtoru, hem dä nesoy o avtor. Te onun için isteerim birazcık buradan taa derindän. Şindi annayın, yok ilk gimn hem yok ikinci gimn. Var bir gimn. Lafları yazdı Todur Zanet, muzıka Mihail Kolsa. O gimn kabledildi gagauz halkın üst olan kongresindä. O kongresä, neredä kabledildi respublikada, o kongresä herbir küüdän delegatlar vardı. Onnar bütün gagauz halkını, bütün Gagauziyayı temsil edärdi. Kabledildi kongrestä, kabledildi. Burada herdä gazetalar var, herdä yazılı. Bu bir gimn var. O gimn dä geçti Gagauz avtonomiyasının gimni. Avtonomiya kuruldu 94-tä. Siz alarsanız eski portretleri, herdä şkolalarda yazılıydı Gagauz Moldova Respublikasının gimni, Gagauziyanın gimni, o da laflar Todur Zanetti. Bän sizä portretleri şindi var nicä göstereyim. 1990-da, 99-da adam, ani kultura upravleniyasındaymış, susaraktan, susaraktan, zerä açan diiştiriler lafları, lääzım açılsın konkurs. Hiçbir şeydän susaraktan diiştirmişlär onu, toplantıda imzalamıştı bu, o zaman Paşalı. Da bu ölä kalmış. Bu ölä kalmış. Gideriz ileri, gideriz ileri, herdä çalınêr benim laflarım, üüreniler benim laflarım, şkolada üürener gagauz milli marşın lafları bunnar. Geldiynän başkan, neydi o, Formuzal, neredänsä çıktı bu üzä. Ani yokmuş bölä, dur. Siz benim gimni silmää deyni lääzımdı toplayasınız bütün Gagauziyanın kongresini. Deputatlarlan, sistemaylan da Gagauziya, te deerlär şindi respublika istämişlär dönmää. Ne dönecän? Karar alındı. O kararı silmedilär. Silmää deyni lääzım olsun genä kongres, genä delegatlar deyni. Onun için bizdä bir gimn var. Onun da avtoru Todur Zanet. Siz alarsaydınız o uydurma lafı tarafım, siz göreceniz oradan, ani kimi laflar, sıralar uymêêrlar melodiyaya da. Zerä melodiya da kaldı ölä, nicä benim yazılıydı, benim laflarıma. Bän sanêrım, ani adam yaptı bir ayıplık iş, da soraktan sansın hırsız gibi çaldı, diiştirdi, türletti. Şindi büünkü gün çetin var nasıl saymaa, ani gimn Gagauziyanın avtoru Todur Zanet. Da bendä dokumentlär var. Bän sizä söleyim, ani kabledildi kongrestä. Hem dä onu silinmedi. Onu silmää deyni lääzım genä, deer mi, kongres olsun da silsin. Ölä bir şey olmadı. Adam gecä nasıl çakmış, soraktan yapmış da o çıktı kaç yılda geeri, 99'da da çıkmadı. Çıktı, deer mi, açan geldi Formuzal. Hepsi şaş-beş oldu. Bendä var videolar Moskvadan, bizim gagauzlar orada çalêrlar mitinglerdä bizim gimnı benim laflarımnan. Da sora yazêr, Todur, nasıl oldu, ne zaman diiştirdilär? Bölä. İkinci gimn Gagauziyada yok. Gagauziyada yok ikinci gimn. Ölä sayêrsınız. Zerä Gagauziya kurulduu zaman oldu ortak toplantı. Gagauz Respublikasının deputatları, Moldova Respublikasının deputatlarının ortak toplantısı oldu. Orada çalındı bu gimn. O gimnnän dä gitti ileri. A sora hırsızlar yapmışlar, ne yapmışlar. Todur Zanet sayılêr onnarlan türkülerin tekstlerin hem dä ondan zeedä toplumnarın avtoru. 1000-dän zeedä statya gazetalarda hem dä jurnallarda tiparladı. Bucaan dalgasında radiosunda 200-dän zeedä avtor programaları yayına çıktılar. Todur, siz büünkü günnerdä ilerledersiniz kendi yaratma işinizi hem dä yolunuzu. Pek sevindirer, ani gagauz dilindä yazêrsınız, çevirersiniz ana dilimizä. Bu sırada ana dilimizä çoyu klasiklerin yaratmalarını da siz çevirdiniz. Biz başka programalarda annattık onnar için. Sölesiniz, ne uurda büünkü günnär çalışêr akademik Todur Zanet? Şindi söleyecäm ölä. Bizdä, bizim gagauz halkın probleması bir. Bizdä savaşêrlar birini kaldırmaa, öbürlerini yok etmää. Açıldı geçennerdä bir sayt gagauz yazıcıların için. Koymuşlar bir kişinin portretini. Onun için te bu kadar yazmışlar. Kalanı benim oraya koymuşlar üç kiyat mı, dört kiyat mı, naş. Afedin, bendä 62 kiyat ortak, 25 kiyat da benim kiyadım çıktı. Hiçbir şey yazmêêrlar. Orada yazmêêrlar, ani Todur Zanet Sovetlär Birlii, Yazıcılar Birlii. Annêêrsın, yok. Hiçbir erdä. Nicä te o kiyatlarda da bän gitmedim, çocuklar, yazın benim için. Ama siz bir bilim merkezi olarak bölä bir iş yaparsanız, en azından sorun. Var mı bir şey? Siz 30 yılın içindä nelär çıkardınız? Sora bän söledim bunu. Geldi mesaj, yollayın bizä. Ama bulamayın vakıt. 25 kiyat. Kim bizdä yazdı 25 kiyat? Hem dä diil kiyatçık. Kiyat. Nu, bakacez bunnarın esabında. Vakıt lääzım bulmaa, Todur. Sündüklär herkez çıkêr yukarı, üstä. Sündüklär herkez üstä. Sän ne kadar, onnar yalannan tırmanêrlar yukarı. Ne kadar da sän istäsän. Braksınnar tırmansınnar. Annêêrsın? Zerä geçecek yıllar, te o sündüklär gidecek, da o ad da silinecek. Kalacek kiyatlar. Bän kaç kerä dedim, gelsinnär koysunnar kiyatları. Hem koyayım bän kiyatları. Gelsinnär koysunnar onnarı, ne bän yaptım, hem dä o kişi yapmış. Onu brakêrız. Nasıl yapayım bän şindi? Bän yazayım. Çok yazayım hem dä. O yazılar biterinä biraz gözlerim başladı acımaa. Allah izin verirsä dä, beki yıl sonuna da bitirecäm o. Onu ne niyetimä koydum. Sora eni proekt. Eni proekt, bakacez. Benim mamu te 93 oldu, 94'ä gider. Mamunun herbir annatması o bir annatmak. Bän bir şeylär annadı ya gençliindän. Kimilerin adını bölä yazayım. Bunu yap annatmak. Hiç diil lääzım bir şey diiştirmää. Te nicä şindi hazırladım o uzun annatmayı, povest, Can pazarında, Can pazarlıı. Bän hiçbir şey diiştirmedim orada. Bän yazdım onu diktofona, o kadar. Lääzım, bunnarı lääzım brakmaa. Lääzım, hep var te niyetimdä bir insan var, Avdarmada. Dedilär, ani pek islää biler gagauzça, ama hep tä bulamêêrım vakıt bir gün toparlanmaa, gitmää, yazmaa kalsın. Var videolar hem audiolar, ani yaptıydım o üç tom kiyadı, te onnarı hiç biz burada göstermedik. O üç tom, ani yaptıydım dört dildä gagauz folkloruylan ilgili. Onnar var videoları, onnar var audioları. Onnarı lääzım bir proektä geçirmää. Nasıl geçirecäm, bilmeerim. Onnarı lääzım çıkarmaa, zerä o insannarın çoyu gittilär. Bän durmêêrım, ha, yok. Çünkü laf büün gitti programamızda, ani bu yıl avgustun 14-ündä "Ana Sözü" gazetası tamamnadı 35 yılını. Siz getirdiniz büün eni nomerasını. İstärdim, birazcık söleyäsiniz, ne soy statyalar girdilär bu nomeraya. Nasıl söleyecäm? Belli ki biz, gazeta herzaman kuruldu, kuruldu gündän beeri hiç atılmadı. Gagauz kulturamıza, gagauz dilimizä, gagauzluumuza hem gagauz istoriyasına hizmet. Biz yazêrız. Te şindi yazdık başkan, eni başkan, halk topluşu arasında. Ufak bir şey yazdık. Zerä o, bana deyni o önemli, ama bizim gazeta önemli diil. Ama açan bizä basêrlar gagauzlar, onnara deyni bir statya çıkêr. Te şindi bu kaldırêrlar NDS, ona deyni yazdık. Yazdık, oldu Türkiyeylän ilgili işlär, te onnarı vereriz gazetamıza. İstanbulda oldu büük bir festival, gitti, son baktım, bizdä çıktı gazetada, siz taa, sora sizä geldi studiyaya Arnaut Marina, значит, Mariya Arnaut. Mariya, te. O bana yollamış, hemen oradan verdim. Taa onnar İstanbuldaykan biz haber verdik, ani çıktı bölä, hem dä bakın ne gözäl gagauz kulturu. Bunnar kalıcı. Bana bir insan dediydi, diil çoktan, Todur, dedi, senin gazetan, dedi, bu bir, nicä ileri yazarmışlar, te bu istoriyayı insannar, ani şindi biz okuyêrız kiyatları, dedi, letopis. Dedi, senin gazetada hepsi var. Hem dä var ölä, nicä oldu. Diil ani kimisä metedersin, kimi dä kötülersin. Nicä halizdän oldu. Nicä halizdän oldu. Yalan yok. Lääzım çizgilemää, ani "Bayazit" pyesası peetlerdä, angısını siz çevirdiniz gagauz dilinä hem dä yazılı Moldovanın televizionunda, devletin televizion hem radio altın fonduna girer. Bu pek sevindirer. Elbetki, hepsi gagauzu, hepsimiz biz hodulanêrız sizin bu işinizlän. Söleseniz, bütündän kaç pyesa yazdınız? Edi pyesa. Edi pyesa, benim sade. Edi pyesa, onnarın arasında uşaklar için birkaç. Sık-sık koyduunuz gazetayı, bakêrım, Mozgolayı gösterersiniz. O pyesaların üçü, dördü Çadır Milli Teatrumuzda, te bu sţenada. Yazêrız, yazêrız, vakıt varkan, tema varkan, yokkan yazamêêrız. Ama diil lääzım kavrulmaa sade kendi yayın içindä. Te "Bayaziti" sölediniz. "Bayazit" bu dünneyin en büük pyesalarından birisi, bir dä peetlärlän. Ama onu çevirärkän eni bir kultura dalgası gagauzlara da getirdi. Hem dä taa bir soruşum var. 1989-cu yılda Bütündünnä insanın hakların deklaraţiyasını gagauz dilinä çevirdiniz hem dä tipardan çıkardınız. Ne plannarınız da var ileri dooru yapmaa? Plannar, plannar, plannar var. Nesä yazêrız, çevirmää bir şey, bekleer beni Kirgiziyadan benim dostumun annatmaları, onnarı lääzım çevirmää. Prozayı lääzım çıkarmaa, proza, eni proza yazmaa. Peet şindi yazamêêrım, yazamêêrım. Geçtik ölä vakıt, ani. Beki lääzım, beki diil. Ama her gün bir şey yazmaa, her gün. Bän sabaalän kalkêrım, te büün bir cümlä, iki sıra yazdım aklımda. Demir perdä sınırdaykan kapularımız açıktı. Te bunu şindi düşünerim, nasıl yapacam onu. Ölä bir fikir gelmiş. Da. Zerä perdä düşünecek orada, demirlär geçtilär kapularımıza hem pençerelerimizä. Bölä bir şeylär. Nesä yazêrım, hiç korkmayın, ani planım yok. Planım çok. Elbetki, bän dä sanêrım, ani siz hiç işsiz kalmayacınız, çünkü sınaşıksınız, hem dä gagauzlar bileriz, ani pek çalışkan insan. Çünkü, Todur, Nicä taa ileri söledik programanın çeketmesindä, ani tamannadınız 65 yaşını, Bütündünnä Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın müdürün hem dä uzmannarın adından te bu gözäl çiçekleri sizä baaşlêêrız. Uzun ömür Allah versin sizä. Saa olun. Hem dä sizin yaşamanız, hem dä yaratma yolunuz olsunnar bölä gözäl, açık hem dä şıralı, nasıl bu çiçeklär. Çiçeklär ölä nicä GRT-nın işçileri, hepsi gözäl, hepsi ayırı, hepsi kokêr, hepsi pek gözäl. Saa olun. Elbetki, hem dä bunu da alınız, yazacınız bekim bişey orada, naşı siiredärkän sevdiniz, naşı sevmediniz, bu maasuz sizä deyni, bu tefter. Bişey sevmediini bilersin, bän hemen aanêrım, sorêrım, neredän bu lafı aldınız, ama sevdiynän, saa olun. Pek sevinerim, ani varsınız. Saa olun, ani izmet edersiniz gagauz halkına, gagauz dilinä, da gagauz kulturasına. İzmet edersiniz o insannara, ani yaşêêrlar Gagauziyada. Sizä Allah saalık versin hem uzun ömür. Kritikayı kablederiz, çünkü, nicä rusça deerlär, критика улучшает кровообращение человека. Bän sanêrım, ani buna lääzım bakmaa halizdän nicä var. Küsmemää, bekim biri-birimizi doorutmaa, neysä dä. Neçin ki hepsimiz yaşêêrız, nicä deerlär, insan ne kadar yaşêêr, o kadar da üürener. Saa olun. Taa bir sıra, 65 yaşınız olsun sizin dolu pozitivlän. Taa sık geliniz bizä Kişinövdan. Taa sık bu erä edin. Taa zeedä yazınız yaratmalarınızı, çünkü hepsimiz biz okuyêrız, biz bekleeriz sizin eni nomerleriniz çıksın bu gazeta. Maalesef, çünkü yoktur ölä oldu, ani siz getirmeyäsiniz bizä ya da yollandırmayasınız, biz hepsini okuyêrız, göreriz, ani Todur Zanet savaşêr açıktan hem dä halizdän yazmaa, ne gördü hem dä nereyi katıldı. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizim programamızda bulundu Todur Zanet, "Ana sözü" gazetanın baş redaktoru, gagauz milli gimninin avtoru, akademik hem dä poet. Kalın saalıcaklan, kalın GRT kanalında.